Gelmemi mi bekliyorsun annem? Dur. Eşim kuzulara ne almış? Tamamlayıcı mineral. Bunu götüreyim. Hadi bakalım. Yine bir güne başlıyoruz. Minnak kuzularıma daha arkadaş gelemedi. 3'te kaldılar. Onları buraya ayırdım. Kuzu yemi veriyorum. Daha çok beslensinler diye. Elhamdülillah. Kuzulara ot verdim. Benim de ota alerjim var. Otun tozuna daha doğrusu. O yüzden hapşırdım. Koca kızlar da hazır yiyecekler bakalım. Gerçi birkaç gündür hazır yiyorlar. Çıkartmıyorum artık dışarıya. Hava güzel, güneşli ama rüzgarlı olduğu için ve artık otlar da azaldığı için ben kuzuları çıkartmıyorum birkaç gündür. Bugün de tamamıyla evdeyim. 2 gündür eşimle beraber kapının önlerinde işte kuzuların sayasında tamiratlar yaptık. İşte odun kestik, taşıdık falan. Bir sürü işler yaptık. Bugün de eşim Bolu'ya işe gitti. Ben de bugün evdeyim. Kendimi çok fazla yormadan. Bak camlarım çok kirlenmişti. Onların temizliğini yapmak istiyorum. Sizi de yanıma almak istedim. Büyük camın ve kapının temizliği bittikten sonra şurada şöminem var. Şöminemin üzerine koyduğum aksesuarlarımı da tozlarını almak istiyorum. Burayı da bir kat temizlesem iyi olacak. Çünkü bayağıdır burayla da ilgilenmedim. Hadi bakalım şimdi burayı temizleyelim sizlerle beraber.
Yok. Niye titriyor peki? Ememedin mi oğlum sen hiç? Emmiş gibi sanki. Ama boş şurada çökük. Annesine bir bakalım bakalım. Şey yap. İğneyi al gel de. Tamam. Bir daha tutmayalım. Tamam. Allah'ın izniyle bu sabah bir kuzumuz daha oldu. Allah ömürler versin. Yeni doğan kuzulara yel lif yapıyoruz 1,5 gram. Annesine 2 gram falan yapıyorduk. Yanılmıyorsam. Şimdi onun iğnesini yapacağım Allah nasip ederse. Ben oğlumun adını Veli koydum. Ne koydun? Veli. Veli. Biri Ali, biri Veli. 1,5 gram mı yapıyorsun? Bir. 1. Kuyumuza bir. Gel kızım. Bacağını kaldırdın mı? Buna rahat yaparsın. Evet maşallah evet derisi şey. Kız. Tamam gel burada gel. Oldu da bitti maşallah. Oldu da bitti maşallah. Gözler ortası belerci. Anneye 2 gram mı çekeyim? 3. 3. Gel kızım gel. Gel. 2,5 ama bu şey iğne küçük. Sonra da çeksin. İyi 2,5'tan fazla çektim zaten. Anne de deri altı. Anne tamam. Gel. Anne bayağı olur. Gel. Gel kızım. Oldu. Sıkacağım. Tamam geç. Ne oldu? Ne oldu kuzum? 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 Ay ya. Ya hey. Heh. Çıktım. Biraz daha.